Kiana koba kirori hasogotianigwa nabo igogoso abisi kwa ba director wanyarakoba bago chorwa asobochori obobonene wanyarakoba kwanekigwa sobwangoiga kurengana nabarabo nigo barure ogosemeria kwabona gotebanga nigo ba director bo barachikoba bago ikirania amaganio yekemeri kiugie chaigatiabo ekwanekia buna okomentua kwa engeria area ye bonus asobokori bwabo nabo igo gopimwa gwechae anena sechinga kichibwenene gatia magania mange ayo banyarakoba kobeko gosemeria ase aba director bo kware go etari tukoria ichuma askere chipang senda cheito abantu igo barenga abange bono bachete singen jobo chori lakini ritukoria rie sabato abantu barorekane to go barenga abakemono korengana ne singen chabantu abange bachete kanisa mbanyara koba bakonyara gocha singen jobo chori ogo go niko twabeire togokora egasi enkongwa se mogondo chusiga robo chori wo direct go to represent batogochora oto ya bwata mangananda mange achichaimenga kerokende chore teri tukolire convenient tiganyanjira nega egabosio wa abalime bamintonga ntwanyora bokong because ebinto biri byari gwakachikura arombia nyoretu so tokaba togusukiwo jiri tukoriko bwatiri arenge gochia Jumamosi nao togaka chikure chie Jumamosi abalime bande bagacha abagotimoka tukerio ria Jumamosi bagaka chikura mapema bakagenda ase kanisa chabo bono rende karatu agete chikura gatu abwate chikandidate inye munere kawaida chikandidate chikaka chikura tukaigira ase tukanyoro mu director irete chikure chakurukunga Nicholas Omwenga elieta linde tokomroko chenge elieta liegas niga baba bagokora mu director basenjerengiya bagatwa chibese chingiya bakatukarange serikali nabo yakora renovation ya sobulimi boga bwechai igabono chinga kie chigatogogete sana bulimi bwechae igabogo chigoto benefit to ira abana baitu chisukuru to abana baitu banyora masomo because akara masoma tayo iniene given community abantu abo bali namangeto akwariganirite umwanchomo